Jalan ini jalan para rasul, jalan ini jalan para nabi. Hanya orang terpilih yang mampu membersamai. Hanya orang terpilih yang mampu membersamai. Inilah jalan dakwah, menuntut perjuangan, meminta pengorbanan. Hanya orang ikhlas bertahan di atasnya, meminta pengorbanan. Hanya orang ikhlas bertahan di atasnya. Sungguh ada atau tanpa kita, dakwah ini kan terus berjalan. Perjuangan ini tetap akan dimenangkan. Malulah saat jiwa dan raga masih sehat dan masih kuat, tapi kita telah tersingkir dari jalan ini. Malulah saat jiwa dan raga masih sehat dan masih kuat, tapi kita telah tersingkir dari jalan ini. Kita telah tersingkirkan. Sungguh ada atau tanpa kita, dakwah ini kan terus berjalan. Perjuangan ini tetap akan dimenangkan. Malulah saat jiwa dan raga masih sehat dan masih kuat, tapi kita telah tersingkir dari jalan ini. Malulah saat jiwa dan raga masih sehat dan masih kuat, tapi kita telah tersingkir dari jalan ini. Kita telah tersingkirkan.